Bugün biz ne yapamız, balaçıqlar? Meyva suvunı. Nasıl meyvalardan? Mandarin ve limon. Ya ne içün qışta bu meyvalardan kerek meyva suvunı içmek? Çünki anda bar vitamin C. Meyva suvumız azır. Endi onı bardaqlarğa tökemiz. Afiyetli olsun! Şifalı olsun! Faydalı olsun!